Sudamétrica. Hey yo, estamos en Dark King haciendo versos sencillos sin blim blim, clavando la espuela como los Spurs, dejando a tu equipo de rojo como los Bulls, como todos los juegos que hacen de basketball. Yo cuando tengo el micrófono siempre mantengo el control, lo hago por la noche y también por la luz del sol. En Dark King venimos a dar todo el color como los Raptors cuando jugaba Carter. Yo soy de los raperos que improvisan y la parte, ten cuidado allá atrás, no vayas a lastimarte porque por donde vas, ahí pueden matarte. Y cuando llego por acá, ay, homie, quiero saludarte. ¿Cómo estás, Carlos? ¿Cómo estás, Carlos? Gusto de encontrarte. Y ahora vamos llegando por acá. Quiero saludar a mi parcero Ballesteros y que empiece el juego, porque llego con mi gente en Buenos Aires. Quiero que todos pongan las manos al aire, que estamos acá en la tienda haciendo que la gente, aunque no quiera, lo entienda y que atienda la llamada. Camarada, mi llamarada viene con Checa, que está por acá, el micrófono Checa. También mi hermano mercenario, que te puede a veces enseñar el abecedario. Y vengo con mi gente acá en el pasillo, Mao el asesino sin estribillo. Ya te dije, introduciendo al Sheka, el representante de la raza azteca. De la raza azteca, con la rima más completa. Escucha que el Sheka siempre te intercepta. Estamos con mi bro acá de Venezuela, para ganar más mil, Quique a capela. A capela, que la música es candela, y ve la forma en la que rimo, porque con los argentinos que es candela. La forma en la cual mi lírica aquí en la plataforma, en la naturaleza, de que corran como unas gacelas. Vela la forma en la que entro yo en el cipher. Mi pushline es un tiro certero con sniper, porque rapeando en esto aquí soy un tsunami, y el Titanic yo lo hundí, porque en esto yo soy el iceberg. El iceberg para freestyler con naipes. Ay, men, quien me pare es un gendarme o algo así. Hay un plan A, ningún plan B. Voy a hacerlo todo, yo soy más nerd que Flanders Underground. Suena cuando mi rap es crema. Haciendo rap, esto es pura miel para tu colmena. El Checa llena batalla o también las alas. Y si capa es un ángel, entonces corto sus alas. Ey, yo corto las alas, también corto las balas. Se regalan, todas van soldeando. Mira cómo se resbalan cada vez que me intentan disparar. No digo que la pueden parar, pero con mantequilla se puede comparar, porque yo vengo así a reparar todo lo que esté deshecho. Esos son los hechos. Te clavo el micrófono en el pecho, luego dejo tus sesos ya en el piso y otros en el techo, porque se va para abajo. Buen provecho. Pongo flow que va como depredador al acecho. Cada que tengo la semilla, después de un tiempo lo cosecho. Por eso es que sé que ya es unos son desechos que se fueron, que no servían, pero con la luz del día y un poco de energía pude cosechar nuevas melodías. Y por eso ya gritamos loca la policía. A la policía con el rap del año. Y si me quedo semilla, el Mao me da las de el ermitaño. Para hacer hip hop desde el rebaño. Hacemos hip hop como África Bambaataa hace un cuantos años. Yo tengo rap en el rebaño y te lo dejo, bro, tirando por las rimas de la mejor improvisación con el asesino de México. Este es clérico, haciendo rima como la hoja de éxito. Claro, Rebatavia. Es que yo también tengo todito este léxico. Y si quieres este rap, yo te voy a dar un analgésico. Porque en el rap te juro, soy un médico. Y el rapero que mi flow dispara, yo lo dejo para flex. Y entiende que mi rima tira todas las balas. Mi flow es impactante y esto aquí es el antesala. Puede que con el level que yo demuestre en estos flows yo te conteste. Mi flow es la gala. Yeah. En la gala. En la gala. En la gala. En la gala. Ok. Estamos de malas, pero de buenas. Mira que llega con la luna llena. Esta piel morena siempre tiene la lírica que le envenena. Casi nunca entrena, solo fumando hierba buena. Y aún así la gente lo ve y toditos se enajenan. Dicen, man, ¿cómo haces eso? Oh shit. Ya te vimos mucho tiempo allá por la pared. Muchos hablan de mi crew por internet, pero se bajan cuando ven que llegamos a la Camet. Y man, al 100%, ya no vale ni un yen. Ey, men, ya lo oye, los follé, los degollé, los forré, me ahorré. Todos los comentarios, sí, los dejamos en rap con rip. Mira cómo llego con el bombo clavi, también con clicks, clacks, porque es como pistolas. Mis skills siempre llegan como epístolas, no se controlan, hacen carambola con la cabeza de rivales. Siempre que llega soltando instintos animales, los puntos cardinales cambian de sus posiciones y los raperos empiezan a componer más renglones, porque saben que con esa representación
repertorio. No les va a alcanzar para el dueño del purgatorio. Así que no me digan Gregorio, porque mi ojo giratorio los manda para el escritorio. Y oh. Lo hace más VIG que notorio. Hacemos rap tranquilo para el escritorio. Mi rap es obvio. Algunos dicen que es una puta, otros dicen que son su novio. Mi estilo es propio, yo no lo fotocopio. Parto su útero y su trompa de falopio. En esto de la rima inopio, inoportuno. Mi rap se fuma como el uno. Y si hablamos de océano, yo, entonces soy Neptuno. Mira, sumo mis argumentos es cierto, aquí no es de mentira. Y cuando yo rapeo el contrincante aquí siempre se pira. Y su fecha de vencimiento aquí se expira. Mi ojo no es giratorio, está en el blanco, lo tengo yo sí en la mira. Mira, que rapeando hermano le disparo con rima. Sabes que en Argentina no hay comparo. Sigo haciendo la de forma, la exento en el aro. Pa' que te entiendas que rapeando no soy el del aro. Voy a encestarla en el medio del aro. Si estoy enfrente de la pista, juro que no me comparo. Pienso desembarcar de todo lo que yo acaparo. Estoy haciendo huelga también al golpe paro. Estamos en la rima donde todo está girando. Donde estamos volando y nada nos está deteniendo. Soplando en contra del viento cuando estoy mirando. Porque si yo estoy rimando, el ambiente está muy violento. Ah, venimos acá el rey del purgatorio. Está muy bien que vengas a Argentina en el demonio. Porque si no sos eso en la calle, tenés el monio. Todos están buscando ponerte en un envoltorio. En un ataúd la gente pida que salgamos. Entonces que vayamos, ¿qué onda la gente estallamos? Yo le propongamos que vayamos caminando. Pero primero que la gente las vaya levantando. Allá vamos. Háganos permiso que si no, no pasamos. Voy como si fueran un paparazzi. Oye, Mao, el asesino, vivir tu vida es muy fácil. No quiero preguntas nada personales. No quiero que me pregunten sobre mis familiares, sobre mis vocales, sobre por cómo pongo las cuerdas vocales, sobre las instrumentales de tales maneras que parecen ataques sobrenaturales. Ya salimos para la calle, aquí haría lo mismo. Por eso pongo mi flow, saben que provoco un sismo. No es egocentrismo, es fuego con el ritmo. Pa' que vean como siempre yo tengo todo el algoritmo. Cualquier ecuación, en cualquier situación, yo tengo la ración suficiente para la evaluación. Para darle a tu problema toda la solución. Para que tu rap se haga polvo y con mi líquido disolución. Hey, voy a hacer lo que sé, es fume. Que me ves, men. De lunes a lunes no van a quitarme ese perfume. Que no me rocío así, sino para que lo fume. Hey, suena con todo el flow. Cuando yo llego hasta la luna, quiere convertirse en el sol. Porque la luna refleja. Ahora lo hace de mí la pendeja. Por eso quiere que mis orejas sigan escuchando ese beat. Box de Balleste, pongo flow que siempre dicen ya, ya cállense. Yo vengo haciendo rimas, los mando pa' Manchester. El rapero que viene más loco que los de Los Ángeles. Hey, así suena como el ABC. Hey, California, mira, rima obvia en el ABC. Ya lo sé, llega con mi gente. Dark King, rey oscuro, es al que tienes enfrente. Yo, California, yo vengo de Cali, Colombia, sin misericordia. Para que lo puedan observar, pónganse a grabar. Hoy voy a hablar con las córneas pendientes. Estamos haciendo esto contento. Siempre andamos obvio, mi hermano, muy contento. ¿Sabes por qué? En Buenos Aires, buenos vientos. Yo no estoy fumando, estoy respirando para adentro. Y es por eso que me siento así. Estamos vacilados aquí en este país. Argentina, me enamoré de ti. De acuerdo que las rimas dijeron lo mismo de mí. A cambiar el beat, no sé quién va a entrar. Creo que tengo que entrar yo en el siguiente clave. Damos con todo y tiramos la clave. Que somos los mejores, no hace falta, ya se sabe. Men, escucha cómo va tirando técnica. Tranquilo, es por eso que esto es rap puro. Tranquilo, en esto lo inauguro. Como Cancerbero en el pasado sabía que sería el futuro. Salgo rap y lo inauguro. Haciendo rap en Venezuela. Tiramos rap y somos pollos, sacamos la espuela. Tenemos hip hop que vuela. No somos atentados de Bin Laden, pero dicen la torre gemela. Este, obviamente mi ritmo viene y lo atropella. Me vine para Argentina y dije yo, rayos y centella. Porque Argentina es demasiado bella. Yo también me enamoré y por eso es que me casé con ella. Bueno, hermana. Hay muchas opciones. Yo también aprendí a tomar mis decisiones. Hablaste de Cancerbero y de todas sus canciones. Somos lo mejor del free, pero solo son visiones. O no, son hechos reales. Porque aquí es donde estamos, en la calle, donde se sale. No son visiones, ya es la vida real. Ya que estamos haciendo nuestro sueño o algo material. Algo material, aunque dom inmaterial es gratis. Ya lo sabes, papi, como Cerati. Voy como Illuminati, tan caro como un Aston Martin. Vengo haciendo flow aquí en Darkin. Si no te gusta, papi, vete a escuchar Daddy Yankee. Voy a poner tu panty porque yo vengo tranqui como un cranky. Así haciendo que se rompa todo el chocolate. Vete si no te quieres que yo te ponga como jaque mate. Vengo ya en el combate soltando la rima que te hace que te relajes. Para que trabajes, para que el nivel jamás baje. Que no se raje toda la piel. Ya llegué con ese nivel de RAP desde México. Ya lo sabes que bien son. Hoy ya vengo con el show.
check, check, check. También con mer, mercenario y balleste. Te, mira cómo lo hace. Si no te gusta, pues ve. Mira, es que rapeo y sabes que esto es muy ético. Ando con asesinos que está haciendo esto muy métrico. Es Argentina, Venezuela, Colombia, aquí México. No soy cancerbero, pero esto sí es que épico. ¿Cómo es que se rima? Porque obviamente, claro que me vine para Argentina. Me puedo ir para Chile, me puedo ir para Lima. Total, equipope es con idioma y son las rimas. Me puedo ir para Lima. Pero de todas formas, siempre me voy para arriba. No estoy hablando de fumar esta sativa, sino de poner el cora cada vez que tiro una rima. Cada vez que lo hago en la improvisación, poniendo todas las rimas, ajustado el pantalón. Rapeo con emoción, esto es violencia en acción. Vengo de Morón, tierra de el vino en cartón. Y no me jodan, hermano, siempre lo estamos diciendo. Estamos remarcando, no estamos contradiciendo. No sé si somos los mejores del momento, pero de los errores sí que estamos aprendiendo. Entonces, vamos a poner y gastar la suela. Estamos subiendo, le duela quien le duela. Que los gallos vengan y saquen las espuelas. Yo les saco el libro de la calle y de la escuela. Como 25 de mayo las abuelas. Mi rap enseña cómo cortarse la rayuela. Tengo hip hop para que pueda de secuela. Hacemos hip hop conectando México, Venezuela, Colombia, mi parce. Rap en el trance, hablando de cáncer, va a serenarse. Mi rap es un cáncer, pero no va a rendirse. Y si tanto le gusta a Argentina, compren una Quilmes. Yo tengo rap tranquilo, rimando así del liro. Por todas partes, teniendo rap así la inhibo. Es por eso que mi rap es quiste. Cómprense una Quilmes, la más linda que existe, la rubia. Lanzo rap como una cumbia. Escucha, que tengo las palabras y se pronuncia. No como el clan Buda Urban cuando yo empezaba. Lanzamos rap, nada que ver con Lady Gaga. Acá con el brother de estamos aquí en la improvisación, pisando una tierra de otra nación al lado de asesino. El hombre dijo de un vino en cartón. En este free soy Willie Smith, pero Carton no vino. Bueno, algo así es como lo que combino. Con binomio de oro vengo haciendo flow que suena fino. Si no es el destino, entonces ¿qué más será? Lo único que nos une en este modo es el rap. No tenemos banderas de diferentes colores. Nuestra bandera a los raperos hace honores, porque es blanca y así es como se mantiene. Y las manos del hip hop hispano es quien la sostiene. La sostiene, igual que lo llevo en mis genes, nene. Veme a ver cómo va, como un choque de trenes. Ya lo tiene, los rieles como los rehenes. Veme a ver que voy a elevar los niveles de todos los papeles. Elefantes rosas veo cada vez que le fumo. Pero cuando con todos ustedes yo me reúno, me doy cuenta de que todos somos uno. Y que ni tú ni yo vamos a ser el más oportuno, sino que todos juntos vamos a hacerlo. Que cualquiera es que puede merecerlo. Simplemente enfocándose en mantenerlo y no saliéndose de la disciplina para mantenerlo. Men, tienes que echarle ganas. No solo esperar a que te llegue acostado en la cama. No todo se trata del panorama de fama y fumar marihuana. También es de hacer que la familia siempre coma y caga. Mira cómo ya llega este flow. No solo se trata de tener dinero, sino ensayar el show. Nadie sabe todo lo que hay detrás. Nadie sabe la historia que tiene cada punchline. Pero yo sé que Sheka se ha esforzado desde chico. Yo sé que tú has luchado para estar en el micro. Yo te conozco desde que eras un niñito. Y me enorgullece que estemos aquí todos reunidos. Porque yo a ti ya te he conocido. 2012, cuando yo era un mal nacido, un total desconocido que llegó para la Colombia, que ganó la Red Bull y luego le cambié la historia. Luego a ti te conocí hace como 2 años. No fue la Red Bull, la batalla de los gallos. Nos encontramos allá por Bogotá. Te dije cómo estás, compañero, sigue detonando el rap. Y a ti te conocí por allá de diciembre. Te dije eres el Sheka, sigue haciéndolo de siempre. Después te volví a ver hace poco y te dije, hermano, cómo has mejorado, madafaka, tú estás loco. Yeah. ¡Aplausos, gente!